Phuloni ahithi along ehum hem konglong lapen bat ahir ingtangrak pen kachetong. International Day Drugs Against Abuse lapen Trafficking aputhak cheroktok amei pamanpon. Deithor pen Rongbonghat ahavar MAC Richard Tokbi pen tongsekot pen tovar kaselam pipon. Cycle pen inut asarbura dolong kehingno pen keklu ajok adim along mat apran damjui. Kedamtang Vosik niphai 26 arni, arni kangsam porphai kethom apor malom Howraghat Police Station keparlupon Phuloni ahithi along ehum ahem konglong Celerio registration number AS31A 7131 lapen ehum abike registration number AS09A 3863 ahir ingtangrak pen kachetong. Bangso ahem konglong Manja pen Voithalangso anat ahem kachedambom ahut si Phuloni ahithi along divider anat pen kepaprap bik abike abang menmen nangkechonphlut ajok labangso hem konglong lapen bike ahir ingtangrak pen kachetongpon. Bangso ahem konglong ketevar lapen ahemphu abang Noren Rongphar lapen labangso ahem konglong kachethapdun atum kopai kemepik ajok areng ahu keso ahir ingtangrak abang avelang. Bonsitame lapu anat bike ketevar lapen kachethapdun atum ahir ingtangrak pen areng ahu sopon nanglo. Tongsekot pen bike kachethap lapen lapu anat kachethapdun abangphu bangphi atum aphan si kelangponji aphan Bokolia Hospital an along an ponlo. Pipen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Kedamtang Vosik niphai 26 arni armu chechengponsi International Day Against Drugs Abuse lapen Trafficking aputhak awareness asai kedengpon. Lakhai 22 Sarupathar constituency keparlo Sangti Hithi along BJYM Sarupathar Mandal Committee atum pen patir piponsi Sangti Hithi along armu chechengponsi cheroktok asai pamanpon. Bangso along ke-ongdung youth leaders lapen Kisan Morcha amaiphu Samson Timung atum lapen kaprek prek manpeng kedun ta chetongdun. Sangti Hithi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. ঘটনাটো কেনেকুৱা হ'ল অলপ ক'বচোন। ঘটনাটো মাঞ্জাৰ পৰা এনেকৈ চিধা হৈ আহিছে। ডাইৰেক্ট আহিছোঁ। তাৰপিছত আপুনি বেছি স্পীড অহা নাই, আমি 40 স্পীডমান আহিছোঁ। তাৰপিছত বাইকতো এনেকৈ ক্ৰচিং আহিছোঁ। বাইকটো ডাইৰেক্ট স্পীড আহিছে, খাই বৈ আহিছে নেকি, দুজন আহিছে, এই ৰঙা বাইক। তাৰপিছত বাইকখন মইতো ব্ৰেক ৰখাব নোৱাৰিলোঁ, বাইকখন লগাই দিলোঁ। বাইকখন লগোৱাৰ পিছত লেফ্ট ছাইডত আছে এই টাটা মোবাইলখন, মানে ৰখি থকা গাড়ীখন, বাইকখন লগাই পেলাই এনেকৈ আকৌ গাড়ীখনটো আকৌ বেক চাইড হৈ গ'ল। তাৰপিছত মই টাটা মোবাইলৰ লগত লাগিছে। এনে আপোনালোকে ক'ৰ পৰা ক'লৈ গৈ আছিল? আমি মাঞ্জাতে থাকিছোঁ ৰাতি। এতিয়া বৰ্তমান Say no to drugs! No to drugs! No to drugs! Say no to drugs! No to drugs! No to Vosik niphai 26 arni, lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlupon angkang Deithor lapen Rongbonghat adak atovar kehingno parpik ajok MAC Richard Tokbi pen tongsekot pen rat aphan mathaponsi labangso atovar keselam asai kedengpon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Itum a local MAC itum chinghon sir Richard Tokbi alangli si chinghon itum a korte Nando Teron aphansi alangli hukum pi pensi alangliphan labangso seng gravel thokpilo, labangso nelitum Duarbagori lo. Deithor arat along labangso tovar langbung langthek dosi theklongsi lapen la college pini kedam atovar pini langbung langthek dokok pen ajok. Alangli akehai Nando Teron aphansi an kepaklem toi abang ke chinine lang, setame alangli non amat klembomlo Deithor Honibar Bojar thana pen, thana road pen non Hamboka an alangli klem-ikbomlo. Lasi alangli keklem ponji aphan ke angton aphan ta keklem ponji aphan si alangliphan MDC order pilo. Alangliphan aphan pachini si alangli non keklem ponji aphan si bomlo, ta non ta klem-ikbomlo. Tangte akhai Nando Teron ke ko arong ke konat-iklo ne? Alangli rong ke non volunteer. Volunteer. Object ano. Akhai Nando Teron ke kopi asai si keklem-iklo la alangli ke? Nelitum Rongbonghat a-polling along alangli non amat secretary akam si klembom. Oro te nangli men chethanji ma? Neli men ke Isaiah Rongpi. Nangli kopine rat asai along si keklem cherapdun? Oh, non amat neli rong along Sarthe Teron a-PS along neli president, assistant president si neli klemdunbom, cherapdunbom. Turun. Than pensi alangli amat bonai pilo, lasi chorolo MDC aphan ta, alangli haidet pen labangso akam nang alangli nangklem pi pen apot ta, lapen nelitum rat atum anta labangso tovar nangklem pi pon apot nelitum kedam kevang kadokave ta joivan longlo. Ansose alang hirjume pedona, lapen alangli Nando Teron alangli keklem sar alam karju pen alangli keklem pon apot alangliphan ta ansose chorolo, lapen alangli along keklem along ta arnam ahirjume pedona. Tangte akhai, la alangli kapinkhat ateng la alangli Teron sangho klemlo. Kedamtang Vosik niphai 25 arni Borjan MAC constituency arlo Rongplimplam ahavar Men Tokbi arong amekar Hirichers Tokbi alangli ahem asor keso ketanvik ajok dovai akechonam dam pen alangli puthot hem kechevangbom ahut dolong kelong keheno mate dolong keheno along kesakbin ajok langroi along chevar choksi adim along amat apran damjuilo. Lapuson kopai kelangno pen kesung kechetong pon nangkok mate kepho nangkok labang ke non kacharibom Parivartan mate BJP asorkar atum keklem kedam kechokche mate rong rup along kangthur ponpedet ajoksi lapuson kesung pho pon nangkoklo. Lapen kevang silang arni sitame lapu-ansi ko-ansi pho pon nangsilang laso kesung ke pen komantu si kejok ponpo pusi hadak havar arat atum pen ningduk lapen aning ke-oi lapen ning kipung arang netum pen chepaklang pon rinti. এইখিনিতে নেকি? Nehem asor lo. Dovai kenam dam amat. Oso ta keso. Aman ke okorjang le. Aman ke laso aphuso detlo dovai kenam damlo. Aman ke kene nelitum ke dovai kenam dam pu amat kai apor ason nangleji bon pulo amat kachonghong loklo. Amat lasi pusi Dillai si kedam ne, amat te pusi kedam ne, amat chinidundedetlo, ingthumdun thekthedetlo. Ko-an apor pen lo alang hem pen hem bar ke? Ko-an apor pen ne? 4 baji ne. Rita, neli ke rita damjui ma thekdundedetlo, adap pen kedam ma ho ajo neli ke an sam an vang pinlo tuve ajo an. Rita lo ikving kolo. Inutvet bo hem pen hem bar ke? Inutvet ho. Thekdundedetlo neli ta. Bes nangkebar dawai kenam pu amatsi bang ikjuya lo ti, ma chini deya lo he. Mo hodai te hem vangbom le pu amatsi chelang delo, mane non ke hidi apor mati. Kam klem ik rong ya lo nelitum ke ma. Ahem asor ta chini iklo, nelitum ma chini ik delo. Amatsi em vang-ik bon, vang-ik bon, ma chonghong bom ya lo ke vang delo ke. Atu dap ansi nelitum ke atu dap char ba-i alongsi dhora chelong rong. Em high school kedun class 9. Aman ke, chonghoi lo ma pulo bang kan lo chelang lo ke. Neli lok hai pinak lo. Kopusi kachitok thek pone. High school kopu nalo? High school o dong thebe. Pini class 9 no pining porhi bomlo. Mara aphuso. Mara aphu keso lo. Aphu keso lo. Aphu keso dawai kenam dam ajoine lo. Belong ka bile. Amatsi nelitum ta vangpo bon, kai ning kevang, kevang vang le paja le he. Laso adolong la mesen asonte acham damjok pota hai lasi. Alangli kai ta te em teroi ik bomlo ke laso adelong ke. Alangli ta saiger ta van bomlo, saiger pen ta par ik bomlo, alangli hodai ta da dam ik bom. Adet ko alam kali. Keheno ajoine lo mati. Adelong asor kala nangple ta laso adelong ke me ik elo lapu henlo. Nelitum vangbom dambom sita me non ke dolong keheno bolo. Non ke neli hem asor si acham kedam dolo. Ason lo mati non ason e. Lasi pini lo. Nelitum ke la dawai namdam pulo. Dini ta hem vangpo pu alam le he. Lamchak nangchipi tekang ke aphong aphong dolo bo, samar bo. Dolo lake. Dolo bang ke, atum atum ta dopiklo. Ke non pi pu nanglitum pen, non monit ta acham dam ikjui an. Non bang long vek nangpo. Em pini lo. Non kechichot kali detji monit. Em pini lo. Kachinghon kachinghon. Election le jok ik ta, laso adelong lo kedam ikpo, election ta jok. Matu arlo, dam ik thai lo. Election e pidun bomlo, tame ajat sorkar nangruling ta avelo, nelitum arong ke lahenlo adelong ke, atovar masi avedetlo lale dam te dam nangkok, ajat sorkar abang ta. Ke hang lo nangkachijak nang. Nangpi abang avedetlo. Non dobom sitame. Neli hem asor si aba kelang dolo jo non ke. Rong ko-an dolo dang? Lapu laso ato cheleng ke. La rong thom si la adelong ta emena si chikim iklo. Aningkanvang ta lasi kim iklo, arleng yang rong la rong thom amonit si chingrum po lasi chikim iklo. Non ta kikim ikpo pulo. Bang arleng ithi to nangkikim ong, sorkar te nangkikim ong si lasi kachikim ikpo pulo non ta. La non la ajoine pulo jo non neli lok hai ke acham dam ikjuilo. La chek don roi roi ke rong pen bo. Asi thana sorkar la bang sita nangchechek po. Tame nangkim bang ave la rong asor chikim po lahenlo. Lapusi suli bom dam bomlo. La election nanglele lo, election nanglepo pute nangpadok ikpo. Adelong vanpo, ajatpo pupo. Nangle ik-elo, a-meeting ke nelitum kedunde kali dunpik. Election ajokje kali jokpik. Sitame non an adelong ta nangleji puta nangle thekthe. Ayo ta nangle thekthe, ajat sorkar ta. Nelitum lapusi chehelat bom dam bomsi vang bomsi jo. Non pini ke chetheklonglo. Pining an ke. Lapusi dam ikbom ma ikbomlo. Anta men ala sulile school osomar ta lasi dam iklo. Aru alang si inghoi ta lasi par ikbomlo. Lapen ko-an monit atum kedam ta lasi dam ikbomlo. Non an ke thek iklong nangpo, arleng ithi atum ta lapen kelang kachechak atum ta chethek iklong nangpo. Non an ke amek thek iklonglo mati jo. Sitame nelitum ke lapusi pho ikbomlo. Rong aso ma nelitum aphan ke. Ayo ta nangthan jongjong lapusi nang ingthu ikbomlo. La kopi aroi lo laso? Dillai aroi iklo lake. Dillai aroi dei. Jim hala post abang nangmonai do setame competition abang nangpatang nangmonai pipedet. Songthak si nelitum halaso penta Congress a-regime pen halaso dolong abang ke kenangsot nelitum hala nang nangtu. Lake le boreng avar side ho pipine emethang jongjong achoklem chodam chokam amo abang lake le te nelitum chebor-i bom jongjong. Sitame dolong abang rat akar-i. Ho mentuni pen ta nelitum ke taram ikong lo lake. Sitame alangtum chevarve. Lasi non kevangji ta MLA ta chechak chechak. Sita kopi dong nangmanji ne, songthak si diar de pen nangchechak. Sita kopi dong nangman ikji ne he. Si nelitum akesung ke dak ke lahenlo kethenei. Lapen nelitum ningkan 200 adung arai lo dak nelitum arong. Chukimtang. Rong thom, rong phli lake kok direct Langvoku ta lelo, pusi Dillai, Suriajan ta lelo. Sitame nelitum aphan non puta non chivarang ke sorkar atum, lasi non kevangji asorkar atum nelitum aphan nanglang ponvekpo, ba nanglang ponpo pusi alanglitum aphan non kevangji asorkar atum aphan nelitum rong thom phli arat nelitum ining chethepon lapen alangtum aphansi chiki ponpo lapen nangklemvekpo pusi nelitum alanglitum aphan choningri ponsi neli lam thanang sington kok. Laso atovar kopi asai mo mate kopi mane akenangsot si nanglitum chelengleng la? La. Nelitum ke min ke dak ke polling station ta dak lo, lapen Diphu kedam ta, Manja kedam ta, nahok kedam ta nelitum shortcut nai keleng lo. Athe 1 kilometer ta nelitum hang avedet hai. Hala National Highway 36 pen. Sitame nelitum akenangsot keleng lo nelitum ke. Ahok hala PMGSY a-road pen ta nelitum Dillai kedam pine ke isi ohubidha do he. Sita nelitum a-polling station, LP school, osomar atum langthe langpleng. Hala pu bang ke Heloving. Pu bang Heloving. Hala pu pen ta nelitum ke 8-9 kilometer ghorai nangpo. Pakek nang la. Lapu bang pulote? Laso school along bang ke. Lapu pen pulote? Pu pen pulote kilometer isi. Pen pulote kilometer isi. Lata kom chet hai. Sita kilometer isi dhuri no hai. Lasi akesung ke lahelo nelitum. Osomar atum okha ta kisik sak susu kali student atum ta. Laso non pini chetheklonglo yo. Laso sorkar atum nanglangle ajoine nelitum pinan ke katherang na mate kesung kepho nangkok ke laso ajoine lo. Kepatu alam avelo. Patu alam ave pino lake. Lake sorkar, ruling sorkar atum na. Lapen nelitum rat pen kaita kedamtang ta nelitum chek chirungpo, tar chirungpo, lasi nelitum keklem klem kedon don. Lasi cheleng ponbom. Ningkan 200 adung ara arong lo nelitum dak rong complete. Sita non putok ta sorkar atum, government atum nelitum aphan nanglang pangkre ajoine. Kevangjilang laso nangvibom pote nelitum ke la rong thom.